karena sudah kita bayar tiket satu kereta 10.000. Satu kereta 10.000. Oke teman, kita lanjut perjalanan. Jarak tempuh dari Simpang menuju ke dalam sekitar 500 meter kurang lebih ya. Jalan yang kita lalui yaitu menurun ya, seperti ini. BMX guys, BMX. Berarti sini dari sini tadi ya? Kesini berarti sini kan? Oke teman-teman, kita udah sampai di lokasi air terjun Kiral ya. Kita mandi dan mengeksplor lokasi ini. Dan juga saya bersama T2E, inilah T2E itu TT, dan bersama Gamer ya. Jangan lupa subscribe YouTube-nya, namanya apa sih? Gamer. Gamer. Oke, kita lanjut ekspor pemandian.
kita akan menuju puncak. Oke, ini jalannya guys. Oke, saya lihat. Satu kaki. Oke teman-teman, di puncak dari air terjun dataran rendah ya, kita lihat ini merupakan aliran dari anak sungai ya. Ini ujung dari